Ini apaan? Kenapa? Oh, nah ternyata parkir Australia bisa nih. Kenapa? No pre-play nih. Pre-play di lapangan Tanah Merah Citayam. Ternyata parkir Australia juga bisa noh. Itu yang putih parkir Australia itu. Jadi dia bisa dipelihara. Ya itu dia yang punya. Mau terbang lagi diterbangin lagi guys. Replay guys di lapangan Tanah Merah Citayam nih. Replay. Nah ini nih bikin berisik nih motocross nih. Ah dede mau di dede, diam. Udah beli. Wih nurut di dede tuh. Wah dede hebat tuh. Wih. Nurut lo sama dede lo, berarti dede ini hebat nih. Baru sama dede doang ya. Nurut banget. Ini mau sini. Itu deh. Ini ada kandangnya, ini gede banget kandangnya.